Televidente, nos ta un bia mas akinan na Sambil. Nos ta hunto ku Fabi. I manera semper ora ku nos ta topa Fabi ta pa nos trese bon notisia. Nos ta habri aña despues di un temporada di Pasku i fin di aña. Masha bo mes un djis aki nos a repasá kon a bai pasobra mi a bisa yen di kos, pero esun ku konosé e dia dia di Sambil ta huntu ku nos awe ku ta Fabi. I nos ta den e hanchi karnaval pa nos drenta den un temporada nobo i obviamente pa nos drenta den un 2025 yená ku aktividat. Fabi, felis aña nobo, felis anochi, danki pa ta ei, danki pa habri atrobe e portanan di Sambil pa nos. I pa nos kompartí tur e kantidat di kosnan ku ku bosnan a prepará pa 2025 ku a bai ku fin di aña. Herman, primeramente na mi bisa bon bini na boso tambe, felis aña na boso, na tur e personanan ku ta sigui Bon Nochi Kòrsou, ya, kada aña di nobo, anto logicamente den boso kompaño aki nanan. Masha danki mes. Wèl, nos a kompartí. Tempo ta pasa lihe, Fabi. Poko dia pasá mi ta kòrda nos tabata tin einan ku Papa Pasku, ku Kiko, ku Kiko, den un ambiente yená ku aktividat i ya 2024 ta tras di lomba. Kiko e temporada di fin di aña a nifiká pa Sambil? Hopi. Pa nos semper temporada di fin di aña ta un temporada ku nos di Sambil no solamente ta selebr'é, pero ta yama danki tambe na tur nos bishitantenan ku den den transkurso di 2024 òf kualkier aña ku nos a sera a sa di kompañá nos diariamente. Pues pa nos e no ta solamente un dia òf algun dia òf manera nos ta bisa fin di aña, pero e ta mas bien un temporada ku pa nos esei ta nifiká hopi pasobra ta hopi kos ta pasando. Ya, anto nos tambe ta parti eigenlijk di kada hende su biba, nan nos bisa asina. Ya, dus esei pa ami ta lokual ku mi ta mira Sambil, anto unda nos a hiba Sambil tambe den transkurso di tur e añanan ku a pasa. Korekto. Ki mi a bisa bosnan siman pasá? Ku Sambil ta biba ku komunidat i komunidat ta biba ku Sambil. Paso Sambil ta adaptá su actividadnan na loke ta pasando den nos comunidad. Fabi, mi ta corda nos a cuminsa cuanto? Nuebe, no, dies aña, no? Dies aña caba. Dies aña, no mi ta bisa nuebe. Dies aña caba. Yes. E, e, dos lustro. Exactamente, Herman. Awo, prome cu nos bay mas den profundidad, pasobra tin mil y un cos cu ta bay tuma lugar, pero e Pre-annual sales e yama. E ta un programa ku boso ta hasi tur aña toh? Sí, sí. Esaki nos ta habri tur aña akinanan ku nos Sambil semi-annual sale. Mas bien esaki ta un sale ku nos ta habri aña kuné pa bisa abo baña bo tabatin gana di algu den fin di aña pero bo no a kumpr'é. Pero tòg Sambil ta duna bo e oportunidat pa probechá di e asortimentnan nos bisa asina ei den e aña anterior ya. Pero awor aki atrobe. Ku un prijs spesial. Ke men di si mi no a hañ'el e aña pasá, hopi chèns mi por a hañ'el e aña aki. I nos ke habiel ku un pri, ya asina ei si abo tin e oportunidat pa kumpra algu, bo ta hañ'el e kaba den un prijs spesial, wardando pa e dia ofisial yega, anto ya ku never know bo por hañ'el atrobe ku un prijs muchu mas redusí. Pero tòg, probechá anto pa asina ei bo tambe por forma parti di Sambil su pri semi-annual sale bayendo na e na e annual sale. Ok, ok, pero esei ta konta pa tur negoshi? Sí, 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 tur negoshi ku ta partisipá lo tambe lo forma parti, nos bisa asina ei di Sambil su semi-annual sale. Ya. M'a pasa ora i ora nos tabata kanando pa bin topa Fabi, m'a mira den un pakus dies, dies, diesinku, 20% di deskuento, ke men tur e tiendanan ya a kuminsá pone un un special. Herman, bo a pasa nèt nesnan ku tene un tiki abou, bo a pasa kaminda tin 80? No. Ah, ok. Ok, tin tienda ku tin 80% shana. Anto esaki no ta djis bisa, pero ta literalmente 80%. Pues eigenlijk ta kasi nada, eh, lo bo paga eigenlijk pa lokual ku bo tin mester. Great, ke menshoná hasi lihé paso kòrda ora ku tin special no, e mihó kosnan ta bai promé, esnan mas mas special mes nan ta bai promé. Tur ta spesial, tur ta spesial, sí, sí, sí. Awor Fabi, karnaval ta den porta i bosnan a bira e sentro di emoshon na Kòrsou. Pasku tabata Sambil, tur temporada, seú tur temporada ku tin aktividat na Kòrsou, Sambil ta bira manera e kurason di e kos. Awor e aña aki kiko Sambil ta bai tin pa karnaval? Ya habriendo nos aña ku Sambil su pri semi annual sale, bo ta nos ta drentando mesora tambe den e temporada di karnaval pasobra ya un beki ta apertura, right? Pues Sambil ta kana konsekutivamente ku lokual ku tin i nos ta bai tin aktividatnan hopi grei den temporada di karnaval, nos ta bai tin un sorpresa tambe hopi grandi, pues si, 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 si. Dus mi ke ègt pa. Ni un ñapa nos no por haña? Ñapa mi no mag e duna. E ta, e no ta bira un sorpresa mas. No, exactamente. Dus e tension nos ke sowieso. Ma purba si, shona, ma purba. No, no, pa purba, pa purba. Offline. Pero no ta nada. No, e tension nos ke pa esaki keda, pero tog si nos lo informa esaki na su tempu debido, pa asina ei tur nos bishitantenan sa kiko tur Sambil ta bai tin, pa asina ei boso tambe por forma parti di dje. Korekto. Shona korda ku Sambil riba su Facebook page tin tur aktividat. Kada ora nan ta update e aktividatnan ku tin, ke men tur loke bosnan ta sigui atraves di Bonochi Kòrsou, bosnan por follow up pa siguiente dia mainta promé ku nos bini bèk atardi, bosnan por follow up kon e kos ta bayendo pasobra Sambil tin un kantidat di aktividatnan prepará pa bosnan. Nos lo bai sigui trese informashon kada siman di tur loke tin i mi ta spera ku bosnan lo haña tempu pa bin kompartí tur loke e team di marketing Gerencia y tur e ekipo grandi di Sambil ta bezig ta prepara pa celebra Carnaval a lo grandi aki na Sambil. Fabi danki, mi ta spera cu nos a cubri basta di loke nos tin pensa di trece pa nos televidentenan ta na altura. Claro cu si Herman, y manera bo mes a bisa na momento cu nos a cuminsa e conversacion, sigui nos Facebook, nos Instagram, nos website pa asina ey boso tambe por sa tur locual cu boso ta desea di sa. Di locual cu ta sosodiendo aki na Sambil. Correcto, e lugar di reunion di inter famia di Corsou. Lo yega e momento ku nos tur tin ku enfrent'é. E momento pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno y yen di amor. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo canta warda bo ni bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresco, tur sorti carni, beleg barata, pan cayente. Busca di bo dushi crioyo. No bay niun caminda, ta bon bini ta bo cas. Wow! Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dja luna mi di bai dokter. Ai, bo Squidi, no preokupá. Lap de meta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ke mi por prek mañan to. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Bosan ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Nos ta directamente for di Sambil y nos ta hunto cu nos amigo Luis Moreno, gerente general di Sambil, pa nos conversa riba tur e plannan grandi cu Sambil tin pa cu 2025. Don Luis, feliz anochi, bon bini, danki pa ta ahi. Danki Herman, feliz anochi, bon bini pa tur hende cu ta scucha nos, cu ta pendiente semper di tu programa y tu Tur e bon noticia cu lo bay duna pa tur hende. Danki pa oportunidad aki. Feliz aña nobo. Feliz aña nobo. Si, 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 claro no. Si. Oh. Si, feliz aña nobo y tur cos bon pa bo, pa bo, pa bo televidente, pa bo televi, Dentenan. televidentenan y tur e hendenan akinan den nos dushi isla Corsou. Great, great. Luis, y danki na bosnan tambe pa ricibi nos manera semper aki na Sambil. Luis, poko dia pasá mi tabata kombersando ku Fabi i m'a kai aden ku e aña aki Sambil ta hasi dies aña. No ta wega. No, no ta wega, ta hasi dies aña. Esei no ta nifiká ku nos ta bira bieu tambe. No, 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 no. No, nunka, no. Bon, si, e tempu ta pasa hopi lihe. Aña beinti diesinku nos a habri nos porta pa tur e klientenan, tur bisitantenan akinan den nos dushi isla. Bo sa, e aña ta pasa increiblemente, nos siña hopi y aña aki ta un aña Dios mediante di agradecimiento siempre manera nos a bisa pasobra e exito di Sambil no ta un exito di nos so sino ta un exito cu Corsou ta primiti nos pasobra ta un aceptacion mutua ok unda hende ta bin akinan nan ta Osea, nan ta adapt'é sierto kosa, pero nos business model ta adaptá obviamente pa nos dushi isla, e komersiantenan ku ta bin aki nan, e komersiante ku ta bin di afó, ku ta bin di afó ku wak den Kòrsou un oportunidat tremenda pa inbertí, esei ta algu ku semper nos a bisa e komersiante ku ta bin di afó nan wak e oportunidat pasobra e poder di kompra, e kon ta bisa e commitment di e hende. Ku e produktonan lokal, tur e kos ku ta pasa riba nos isla, esei ta positif pasobra ta tradusí den den benta i den éksito pa tur komershantenan. Ya, ya. Bosan tin no solamente un eksperensia komo grupo di a funshoná durante diesinku, dies aña, for di 2015, i un kos ku mi a ripará, ku bosan a duna hopi oportunidat pa entrepreneur, no solamente a traves di e feria ku bosan a hasi kada sierto tempu pa entrepreneur, pero negoshinan chikito ku a nase na Sambil, ku a krese i bira grandi na Sambil. Bon nochi Kòrsou. Pa nos, nos ta di fiesta, nos ta di fiesta huntu ku Kòrsou pasobra pa e aña aki 2020 un dekada nobo. Nos ta yega pa e e nos ta habri e movimiento di entrepreneur na Kòrsou ku tin e nòmber Sambil pa Kòrsou. Korekto, nos a mira diferente bòrchi ora ku nos a yega ku ta bisa Sambil pa Kòrsou. Obviamente esei ta krea un un laso, un konekshon ku un komunidat ku a hasi di Sambil algo di no di nan, di nos, ami ta bisa di nos tur, paso Tiki tiki e hendenan, ami ta bisa semper ku Sambil ta un style di meeting point. Bo ta yama un hende, hey, nos tin ku papia tal unda nos a topa. Tanten hendenan ta pensa semper ta bin ku, ban topa na Sambil. Mas ku ta un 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 meeting point poniendo ademas aserka e nesesidat di tur e markanan di prestigio ku bosan tin, e restaurantnan ku un kalidat grandi, manera un Café Barista por ehèmpel. Pero e e e el a crea un un lazo. Otro cos, e parti di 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 responsabilidad social. Bosnan tin eventonan di salud, bosnan tin eventonan di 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 concientisacion. Te hasta organismonan oficial a haci di Sambil e lugar pa nan realisa encuentronan cu comunidad. Esey a crea un experiencia otro pa bosnan aki na Corsou? Bo bo ta bo ta bisa hopi Herman. Pero si, si, asina ta. E Sambil, e Sambil ta un konsepto, Sambil ta un filosofia, anto un konsepto i un filosofia ta primiti adaptá, si. Pero detras di ese konsepto i filosofia ta un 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 trabou di familia basá en balornan familiar. Mi abuelo empezó a trabajar desde muy pequeño, de una familia muy, muy pobre. Eh, ellos eran muchos hermanos, él era el mayor de los hermanos. Y fue, se dio cuenta, él tenía unas habilidades para matemáticas, era muy bueno con los números. Eh, decide estudiar ingeniería, eh, se paga los estudios él dando clases de matemáticas a los compañeros. porque no tenía quien le pagara los estudios, quien le pagara la comida. Este, bueno, luego afortunadamente puede montar su pequeña empresa en ese momento, donde empieza a construir y con el paso del tiempo se incorpora a la segunda generación, que son, él tuvo seis hijos, los seis trabajan con él. Y cuando entran los hijos a la empresa, siguen con la construcción de edificios, eventualmente empiezan a haber también oficinas, empieza a haber comercio, empieza a haber pequeños centros comerciales, empieza a haber hoteles también, empieza a haber los centros comerciales Sambil, que son los grandes. Se empieza a hablar de una internacionalización en los últimos 15 años. Queríamos, es un producto que es exitoso y queríamos probar el producto fuera de Venezuela, especialmente en el Caribe. Era nuestra, queríamos mantenernos siempre cerca de Venezuela. Ahorita está la tercera generación también trabajando en la empresa y Curazao va a ser nuestro segundo centro comercial fuera de Venezuela. Ora ku bo ta biba djaserka kuantu hende tin involukrá den e proyekto aki i kuantu hende tin interesá den e proyekto aki, bo ta kuminsá sinti ku ku tin tin kosnan positivo na kaminda, tin kosnan bon ta bini. Ta p'esei awe nos a bai kombersá ku señor Alfredo Cohen. E ta un dje direktornan di Sambil i un dje personanan ku tambe siman tras siman ta bezig huntu ku su rumannan, huntu ku henter e crew ku ta forma parti di e gran famia Sambil pa sigui traha den e proyekto aki. Lógikamente mi tin ku switch na spañol pa nos kombersá ku señor Cohen. Estamos tratando hoy de llevarles a ustedes la mayor cantidad de información posible en cuanto a lo que este proyecto significa para la isla y lo que queda aún de, del proceso de construcción y la expectativa también que hay en Curazao por este tremendo proyecto. Además, para saber también el interés que ha mostrado la población, los comerciantes, la gente que piensa en el futuro instalarse acá en el Sambil. Señor Cohen, muy buenas noches y gracias por estar con nosotros de noche. Estamos ahorita en el programa en el aire. Cuéntanos un poquito cómo ha sido hasta ahora la receptividad que ha tenido la población de Curazao para con este proyecto. Bueno, estamos muy contentos aquí. Gracias por la entrevista y por el espacio aquí que nos estás brindando para poder explicar un poquito más qué es lo que va a hacer, qué es lo que es ahorita Sambil y qué es lo que va a hacer Sambil en el futuro, en la vida y en el hábito de los curazoleños. Nosotros estamos muy entusiasmados con esta inversión, que es una inversión importante. Es la segunda inversión que hace el Grupo Sambil fuera de Venezuela. Nosotros el año pasado inauguramos nuestro primer Sambil en República Dominicana y obviamente el Caribe de alguna manera y la cercanía que estamos a Venezuela pues nos invitó, nos hizo mirar hacia Curazao, una isla que desde que yo era muy chiquito, pues el ambiente comercial o el interés turístico del área comercial de Curazao, pues siempre había prevalecido. Creemos que Curazao en los últimos años tiene una oportunidad de retomar, digamos, esa fuerza comercial y el Sambil va a dar ayuda y va a dar, digamos, va a servir de un puente de mucha gente que ahorita van a otras islas en el Caribe, otras opciones que también son muy lindas, como Puerto Rico, como la misma isla de Aruba, República Dominicana, pues que la gente vuelva y regrese aquí a Curazao a través del Sambil. Saben que la segunda intención de un turista es, en su mente, es las compras, ¿no? Siempre el turista cuando está viajando, pues tiene tiempo de irse de compra. Entonces creemos que Curazao pues nos va a ayudar a través del Sambil a posesionar a la isla nuevamente como un destino turístico para las compras. Estamos muy entusiasmados con este proyecto y muy contentos pues de poder ofrecer todo lo que hemos aprendido en Venezuela en los últimos 15 años en el ámbito de centros comerciales, pues traerlo aquí a la isla de Curazao. Nos ta hasi negoshi ku kompania grandi, nos ta duna oportunidat pa empresa chikí kuminsá krese i bai dilanti. Nos tambe nos ta duna asesoria, tambe ta normal no tur mester ta ta por bai dilanti, osea si sierto cosa no bai bon nos ta yuda, nos ta traha hunto, pero si finalmente nan mester kambia e kos mester pasa. E oportunidat pa e empresa, empresa no, departamento di gobierno usa e instalashonnan di Sambil pa komuniká, pasobra tambe nan ta esforsá masha hopi mes pa hasi kosnan pa nos komunidat. Anto e idea ta pa nos komunidat por sa kiko kiko nan ta trahando, departamento di polis, diferente kosnan ku ta hasi ku Sambil por ta un lugar ku ta mas ke un shopping mall. Awor aki nos ta den un interview y precisamente nos ta en lugar de un en un interview. den un lugá di un emprendedor. Pasobra si bo bo ta konosé mihó ku nos e historia di di e meneer Cedric. Cedric, Cedric, bosnan ta kòrda p'esei nan ta yama mi Cafecito no. Pasobra serka nos, nos a kuminsá huntu ku ku Café Barista den su tempu di inisio propagandando un produkto nobo ku tabata un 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 emprendimento di di nos amigo Cedric Sprock ku a krese i bira masha grandi mes. Awor aki e ta abriendo mas negoshi, nos tin su ice cream aki banda ku ta masha great mes. Ke men. Balga la publicidad. Balga la publicidad. No, di kurason, di kurason paso Cedric semper a kere den nos programa i nos a kere den su produkto i mi ta bisa e kofi di Café Barista un tin komparashon. Esei ta komo kafesito, esei no ta un propaganda. Mi tin ku bisa loke mi ta sinti asina e ta. Nos ta awor aki na Café Barista, kaminda tur kos a kuminsá den televishon pa pa mi. Tabata un di mi promé sponsornan den televishon. Hombo, i e kalidat i freskura a keda mesun kos ku hopi tempu pasá. Café Barista, kalidat i freskura. Hopi biaha ainda nan ta yama mi barista riba kaya. I den den mesun kos ku hende komo Cedric, komo nos o komo diferente ku tin éksito akinan na Kòrsou ta un palabra klave ku ta konstansia. Pasobra ta imposibel ku bo ta pone un planta, e planta lo bai lanta mesora. E planta mester solo, mester anochi, mester awa, mester nutriente, mester tin pashenshi pa warda ku e mata lanta, no ta kai plaga, no ta hasi tur kos. Anto esei ta e kos ku ta definí un. Un emprendimiento, un hende ku ke bai dilanti i esei ta algu ku den dies añanan aki ta primiti nos ku Sambil por bai dilanti. Mi tin mag di agrega algu Luis, sorry ku mi ta interumpi bo. Sin embargo, emprendementu, independientemente ku Sambil ta duna un advis, un asesoria na esnan ku ta kuminsá, no lubida ku tin biaha Ami por disidí di planta den mi kurá di kas un palu, un mata ku no ta adekuá pa e klima di Kòrsou i konsekuentemente e mata no ta progresá, e ta muri. El a biba un tempu, pero lamentablemente e mata no a pega pasobra e no tabata e mata adekuá pa klima di Kòrsou. Esei ta motibu ku nos no tin pino kanadiense na Kòrsou. Exactamente. Ok, pero nos tin un variedat di pino. Sí. Pasobra mawak nos tin algo, no ta pino kanadiense at all, pero nos tin pino. Anto e importante kos ku bo ta bisa pasobra ta diferente kosnan ku nos mester toma den konsiderashon pa bai dilanti eksitoso. Dies aña, bo sa, no, inkreible e kos, e diferente kosnan ku nos a siña di hende, koleganan, empresa di servisio, kontratista, hendenan di gobierno, diferente cosa cu ta primiti nos haña un caminda pa bay dilanti y por bisa pa hende, hende, shownan, kere den Corsou, nos como inversionista cu cu ta bini di afo, nos a nos a wak den Corsou un oportunidad, nos a invita hende pa bini di afo pa inverti den nos dushi isla, wak e e cantidad di oportunidad cu nos tin akinan, nos no mester bay afo, kere mi, nos por, nos tin hopi caminda. No solo den Sambil, nos tin hopi kaminda na diferente lugar na Kòrsou pa por sinta bon, analisá, bai dilanti ku bo negoshi i bo por adaptá bo negoshi pa e lugar ku bo ke. Anto dies aña aki un konsepto, 65 aña di filosofia Sambil ta primiti ku Sambil por ta mas ke un shopping mall. Esei ta nifiká ku Sambil ta One and only place pa hasi diferente kosnan. Pasobra na momento ku bo ta bin aki nan bo ta para bo auto den parkeerplaats, ya nos no ta no sta perfecto tampoco, nos nos tin diferente cosa ku ta pasa den parkeerplaats normal ku menos frekuensia ku otro kaminda bale pa bisa, pero bo bo por para bo auto aki nan i bo por bai pa e movies, bo por yega trempran Herman, bo por bai pa e gym seis or, despues di e gym. Bo por bai pa compra cosnan den supermarket, despues te sali di supermarket bo ke bin be tin un meeting akinan, bo por bebe cafecito, bo por haci diferente cosnan na mesun lugar. Anto esey ta ta cu Sambil ta more than a shopping mall. No ta un lugar solamente pa bini compra, come no, pa bin topa cu otro, disfruta, simple cana. Nos tin hende mayornan cu ta bin cana den parketplaat. Cierto momento nan ta bin cana den pasobra e temperatura de Corsou den de vez en cuando ta un tiki cayente pero e hende ta bin cana anto e hende ta haña diferente cosa pa haci aki nan anto nos ke bisa danki di Corsou pasobra di corazon pasobra dies años nos a habri wowo cierra wowo wow dies años ta pasa lihe pero ya nos a pasa tanto cosa. ku ta primiti nos siña. E e e kos mas importante ta siña di tur e kosnan ku ta pasa. Nos no por saka di nos kabes e tema di temporada di covid. E temporada di covid ta siña nos tur. I temporada di covid tabata mei mei, no no mei mei, tabata aina no, esei ta primiti nos, esei ta duna nos mas forsa pa bai dilanti pasobra e momento aya ta siña nos ku nos por hasi mas. Ku ménos, nos por optimisá nos proseso. Esei ta e klave ku e paisnan grandi di mundu ta surgi, ta krese despues di e grandes krísis. Anto, esei ta permití pa Kòrsou enkurashá bo mes, nos mes pa por bai dilanti. Wak e tempo e tema di servisio, horeca, e ta krese inkreiblemente. Awor aki na tur kaminda nos tin lugar di hotelnan, etcetera. Shownan, servisio ta algo importante pa nos. Ta algo pa pone e nomber di Kòrsou den tope. Nos mester aprovechá ku temporada di Covid ta pone e nomber di Kòrsou rònt di mundu pa bon pasobra nos tabata tin poko kontagio i despues nos tabata tin hopi pa kantidat di hende. Pero hopi hende rònt di mundu ta konosé Kòrsou. Anto esei ta nifiká ku nos por desaroyá negoshi akinana, nos tin diferente kultura, nos tin un klima inkreible ku ta bendishoná pa Dios, anto ku ta primiti nos traha 365 dia pa aña. Mi no ke bai hopi largu, pero wak e kos ku ta pasa den Los Angeles, triste, pero wak e kos ku ta pasa den New York ku e tema di snow, wak e kos ku ta pasa diferente, despues tabata e tema di orkan. Niun kos di esaki, danki Dios, no ta afektá Kòrsou. Esei ta primiti ku nos por hasi nos negoshi 365 dia pa aña si nos ke. Anto wak den Kòrsou e oportunidat pa sigui dilanti manera nos komunidat kinan den Samil, e komersiante ku ta bin di afó, e familia Cohen ku ta kere den Kòrsou i ta invertí akinan den nos dushi isla pa bai dilanti. Sigur sigur. Ami ke agrega algo acerca pasobra Luis a menciona diferente cos cu tin di haber cu forsa di naturalesa, pero te hasta mi ke menciona acerca tempo cu ta tin e crisis economico masha grandi cu a afecta Merca cu un efecto domino na casi rond mundo, afortunadamente independientemente cua cu tabata e razonnan e no a afecta Corsou. Anto tur eseinan ta kosnan ku ta siña nos pa kere den Kòrsou. Nos tin un potensial. Otro kos ku Luis a kaba di menshoná e es e konfiansa ku kual famia Cohen a brasa Kòrsou pa establesé e sentro komersial aki. Hopi hende tabata bisa, e nan ta loko, e kos ta muchu grandi pa Kòrsou, e kos kiko. E tabata e komentarionan ora ku nan a kuminsá rosa e tereno aki. Mi ta kòrda ku nos a graba nos promé programa Riba Tera aki for. E dia ku nos a kombersá pa promé biaha ku señor Freddy Cohen, el a menshoná ku ku nan konosé e negoshi i ku nan a eksplorá Kòrsou, nan a eksplorá diferente otro lugánan, pero e lugá ideal tabata Kòrsou i ku nan tabata sigur ku loke nan ta hasiendo ta bayendo den bon direkshon. Ke men awe dje sinku aña despues, esaki ta e muestra ku nan sa di e negoshi i nan a traha ku konfiansa riba Kòrsou. Nos a ban kumpli ku algun anunsio promé ku Luis bai. Mi sa ku a tin ku bai, pero nos a bai kumpli ku algun anunsio i un djis aki nos a bèk pa nos kombersá den kòrtiku. Luis, mi ta kita bo dies minüt, sinku minüt mas pa nos papia un tiki di dies aña di trabou, kon nos a bai selebr'é. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Promé ku solo sali, nos porta ta abrí aki na supermarket. Bon biní pa duna servisio na grandi i chikí. Kliente ta rei, t'esei ta nos lei. Bon biní ta bon, bon biní ta bon. Bo kas ta warda bo i bo ta warda pa drenta. Bon biní. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi ta hasi luna mi di bai dokter. Ay, bo Squiri, no preocupa. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan to. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Claro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Ey, konta, bo no por imaginá bo unda mi ta pará aki. Mi ta akinan na Nieuwe Haven Industrial Zone di Curinde aki na Dokweg. Mi a kere ku semper akinan ta free zone. Mi tabata sa ku e no ta free zone mas. Ami ta bon bini, abo ta bon bini, Kòrsou kompleto ta bon bini akinan. Awor, ban chèk huntu kiko tin aki. Lo bo konta bo tur lokual ku mi ta wak, pero ta bon pa abo mes tambe subi riba www.curinde.com òf sigui e páginanan sosial di Curinde. Nos ta bek nan ku mas, nos tin henter un team akinan, nos tin e team di Bon Nochi Kòrsou i nos tin e team di Sambil tambe, kompañando nos awe den entrevista ku Luis Moreno, gerente general di Sambil. Luis, nos a laga pendiente dos lustro, dos lustro i e ta mustra manera awe mi ta kòrda bon bon ku nos a kana bin paden despues di a kòrta e sinta i parse ku a pasa dos siman, un luna, lugar ta dies aña, dies karnaval. Dies Pasku ku Aña Nobo, dies, en fin, dies aña. No, e, e ta, si nos ta realisá kuantu kos a sosodé durante di dies aña. Kiko esei, ya nos a papia di kiko a nifiká pa Sambil, pero kiko e kompromiso pa ku, laga nos buta sikiera dies aña mas pa nos no bai muchu purá, pero ademas di esei, Kiko bosan a pensa pa selebrá dos lustro? Wow! E cual cual ta e clave o bo ta usa un palabra similar pa e dies aña mas? Esei tabata algo cu nos a sinti papia na final di aña pasa cu nos team. E e e e parte dificil no ta pa yega e lugar unda Sambil ta yega awor aki. E parte dificil ta pa mantene. Ok? Pasobra na momento bo ta. Kapitalisa algo, bo ta yega den un lugar, bo no por bisa m'a yega. Awor kiko mi lo bai hasi? Pasobra si mi tabata tin un foko pa yega einana, tabata pa un pa un motibo. Bo no por bisa no mi lo bai yega, bin bek atrobe. No, bo ta yega einana, awor e klabe pa dies aña mas e ta pa improve e kalidat di servisio, pasobra nos ta humano, nos ta komete erores, improve e atenshon, improve. E servisio, improve e calidad di tienda, improve e parte di marketing, improve e tema di evento. Meo por mehora un cantidad di cosa cu lo bay primiti sorprende e hende dia pa dia. Pasobra wak nos a ricibi en promedio mas di 250 mil hende, persona, pa luna. Imagina bo. 250 mil hende ta nifica casi 1.5 bia e total di hende cu ta biba akinan na Corsou. Bo sa e challenge pa nos por mantene contenta, alegre, cu cada bia cu nan ta bin akinan, nan por haña un con ta bisa un sorpresa akinan den Sambil. Nos algo sencillo e hende por bin akinan traha tema di baña, sinti agradabel den lugar. Anto e clave pa dies aña mas lo ta continua mehorando pa por sostene y bay mehorando pa no por bin atras. Si, seguramente tur cos sube, baha, sube, pero por nos mester mantene di un linea Pero ta algo alto. normal to. Si, pero nos mester mantene di un linea alto. Anto, pero esey ta e parte di challenge di tur negoshi. Bo sa, bo ta yega e lugar unda bo ke yega, ok, ainda nos no ta yega unda nos mester yega, pero nos ta hopi cerca, si. Awor ke nos mester mantene, mantene, pasobra mas di un promesa pa bo di negoshi, ami mester cumpli. Toch? Anto esei ta e clave pa dies aña aki. Ki nos lo bai tin? Bueno, nos lo bai tin un, nos tin un campaña cu ta rodando cu ta increíble, cu ta one and only, cu tin un sentido simple, cu ta mustra tur hende den Corsou pasobra ta parse mentira cu dies aña ainda nos tin cierto hende cu no ta conoce Sambil. Den 150 mil hende, 160 mil hende. Pero ta importante pa nos por bisa hende kiko nos ta, kon nos por kombiná, kiko bo por hasi ku bo bisita pa i pa por bisa ok esei ta no ta mas di un shopping mall, mas di un shopping mall, esei ta the one and only place on Curaçao, Sambil. Anto ku ku lo bai tin hopi sorpresa ku basikamente lo bai duna bèk pa pa nos hende regalo y cosnan cu e hende lo bay keda increiblemente. Awor awor aki ya nos bay cuminsa cu raffle pa defini un biahe di un siman pa Hulanda cu tur cos paga. Anto bo por si bo bo participa den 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 competencia ey bo sa un siman trankil relax cu tur gas tur gas. Nos a tuma nota di esey, nos a combersa na diferente ocasion den den e fin di aña aki den fin di aña cu a pasa. Con con esey a bay con con. Tremendo. Anto esey ta primiti nos duna bisa bek, bisa danki pa e hende. Despues di esey bin temporada di carnaval cu mas actividad y premio. Bin temporada di dia di mama, pero prome despues na final di dia di mama nos bay bin pa cera e mes di aniversario. Corda cu tin dia dia di Valentin tambe no? Si, si, e luna di febrero, osea nos tin Valentine's Day, nos tin Carnaval, nos tin Koningsdag, despues nos tin Dia di Mama y nos tin finalmente aniversario di Sambil. Cada un di e fecha ay ey lo bay tin hopi cos grandi pa bisa danki pa nos dushi isla, pasobra danki pa e confiansa. Anto keda pendiente pasobra. Awor aki nos ta serando e temporada de campaña de One and Only. Nos a bay cuminsa cu semi-annual sale cu Fabi a ta papia caba. Despues Valentine. Nos tin cosa increíble. Kico mi lo bay bisa bo? Keda pendiente den nos social media pasobra abo lo bay keda sorprende di e cos cu nos lo bay tin. Ta dies aña manera bo ta bisa dos lustro nos no por haci mesun cos ke nos a hasi den nuebe aña pasá. Anto nos a hasi kos diferente. Bo lo bai tin hopi trabou pa bin akinan i kubri diferente kosnan ku nos a hasi. Nos ta ei sigur pa nos informá nos komunidat pa nan prepará i pa nan ta pendiente di tur loke Sambil tin pa ofresé bo durante di e temporada aki. Henter aña lo bai ta di selebrashon i nos ta pidi pa bosnan selebrá huntu ku Sambil pa bosnan kompartí tur loke Sambil ta preparando pa selebrá un aña largu en grande, dies aña di eksistensia, dies aña di kompartí ku otro ku komunidat di Kòrsou. Don Luis, masha masha danki pa risibí nos Danki atrobe. Herman, danki danki pa oportunidat pa por papia ku nos dushi isla bia banda di bo programa. Danki pa bo i bo ekiponan pa e konfiansa pasobra manera bo ta bisa for di day promé ku day one abo ta abo tabata apoyando e negoshionan aki. Danki pa tur e hende ku ta apoya Sambil pasobra no ta abo ta diferente medio de diferente medio de comunicacion diferente hende diferente organismo y ma y esey ta e clave pa nos por crece si nos ta join sa fuerza nos por bay dilante no no aki na Corsou na tur caminda Tur caminda. ahí ta ahí ta la clave. En la union estan la fuerza. Mi no sabe ta papiamento German. Union ta haci forza. Letterlijk. Senan un placer masha masha grandi, un danki special tanto na Fabi como na Luis Moreno, gerente general di Sambil, pa a ricibi nos akinanan y pa nos por a trece un programa informativo tocante di dies aña di experiencia, dies aña di celebracion, dies aña di un caminda largo pero cu a pasa masha lihe mes, caminda Tantu tur e e pakusnan, e invershonistanan, e negoshinan ku a establesé na Sambil huntu ku famia Cohen a kana huntu durante dies aña pa yega te kaminda ku nos ta. Manera Luis mes a bisa, ku su ups and downs paso ta algu normal den e siklo di bida, pero awe nos por bisa ku ku alegria, Ku ku satisfakshon ku Sambil ta ei pa keda i ku Sambil ta hopi pero hopi mas ku un sentro komersial, the one and only, manera ta e slogan ku kual nos ta habri 2025. Un felis anochi i te na nos próksimo programa. Una vez que el Sambil abra, genera una, una cantidad de empleo estable en la economía. Un empleo estable, llamo yo, un empleo de por vida. Mientras que el centro comercial funcione, que entre alrededor de 1.800 a 2.000 personas. O sea, que 2.000 familias curazoleñas van a depender directa o indirectamente del Sambil, que es algo bien interesante. Yo diría como empleos indirectos, otras 2.000 personas más. O sea que 4.000 personas en total o 4.000 familias van a tener depender directo o indirectamente de este centro comercial. Y eso es algo muy, muy bonito porque es un empleo permanente, duradero. No como el sector de la construcción, cuando tú terminas de construir, pues terminó el trabajo. Terminó el trabajo. Aquí el trabajo no termina, aquí el trabajo comienza cuando abre el centro comercial. Claro que sí. Bueno, señor Cohen, yo quería darle las gracias para, eh, por habernos permitido visitar las instalaciones y compartir con ustedes una mañana acá en el Sambil, donde realmente hemos eh, podido palpar de cerca todo lo que está tomando lugar. Segun tur loke nos por a tende di señor Freddy Cohen, e ta primiti di bira un éxito total na Kòrsou. Mi tin ku bisa ku for di e punto di bista ekonómiko, for di e punto di bista turístiko, tin tin masha hopi espektativa. Nos a papia ku nan ekstensamente awe mainta i nan tin un konfiansa masha masha grandi den e proyekto. Lógikamente un proyekto ku lo keda apoyá ku promoshon for di Venezuela pa hende bini Kòrsou tambe partisipá di tur loke Sambil Kòrsou ta bai ofresé i nos no tin duda ku e eksperensia ku hendenan ki tin riba e tereno ei ta un garantia ku e kos aki lo bai ta un kos eksitoso. Nos tin Tur sorto di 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 expectativa tambe crea pa wak con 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 e futuro lo bay ta, pero nos en berdad nos ta masha optimista cu nan ta bay logra un un exito grandi cu e e centro comercial aki y e interes di hopi turista tambe lo bay crece pa bini Corsou no solamente for di otro paisnan pero for di nos islanan ruman tambe, well otro paisnan claro pero mi ke mende den sentido cu nos islanan Nos islanan ariba, nos amigunan di Aruba mes, ku aunke señor Cohen a bisa ku a desaroyá basta shopping mall, pero mi ta kere ku nada dje magnitud di loke nos ta bai haña aki na Kòrsou pa loke ta trata Sambil, Sentro Komersial Sambil.